کچھ عرصہ قبل افریقی ملک ملاوی کی شہر لمبی میں دعوت اسلامی کی شعبہ خدام المساجد والمدارس کے تحت وسیع و عریض رقبے پر مدرسۃ المدینہ کی عظیم الشان بلند و بالا عمارت تعمیر کی گئی اور وہاں حفظ و ناظرہ کی کلاسز سمیت دیگر علوم سے آگاہی کا سلسلہ جاری ہے۔ دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے۔ اسی کے ساتھ ملاوی میں دعوت اسلامی کا ترقی کی جانب ایک اور قدم، مدرسۃ المدینہ کی عمارت کے ساتھ ہی تقریباً 4500 اسکوائر میٹر وسیع و عریض رقبے پر جامعہ المدینہ کی عمارت کی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے، جہاں طلباء کرام کو دینی علوم سے روشناس کرانے کے لیے پرسکون ماحول میں کلاس رومز اور طلباء کرام کو قیام و طعام کی سہولیات کے ساتھ ساتھ دیگر ضروریات بھی میسر ہوں گی۔ اس عمارت کی تعمیرات اور یہاں دی جانے والی سہولیات کے حوالے سے نگران ملاوی کابینہ کا مدنی خبروں سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا۔ Alhamdulillah Azza wa Jalla, I am in Jamia tul Madina, in the level where there will be classrooms inshallah ta'ala. The ground floor is almost ready, and on top of this, subhanallah, the residential rooms are also coming up. Those studying Ilm-e-Deen will be residing. Yes, these are the residential rooms which are coming up, subhanallah, but it doesn't end here. There is also another level which will come on top of this, where there will be apartments for the teachers. We ask for your funds to build a Madrasatul Madina for a community, and alhamdulillah you can see the Madrasatul Madina. Your funds helped us for that, but now we ask you funds for Jamia tul Madina. So the work is going on, alhamdulillah. We need your support for this, and you know, we have brothers, we have such people who are very keen that they want to build a borehole, they want to build a mosque, they want to build a madrasa, they want to donate Quran, they want to donate clothes, they want to donate food, which is very good. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from you. We are doing that as well, alhamdulillah, with your funds. But trust me, an institute which can give you all those individuals who can do all those activities, subhanallah azza wa jal, meaning this will be an initiative in which, subhanallah, your funds today will make scholars tomorrow who will do all those activities towards which we are already keen towards donating. Come forward. The days of Ramadan have passed by very quickly. Last few days we have left, and we can do something inshallah. Contact for donation inshallah.